Fungjorani simi sarik jora lelang mungkerei Bobagrani Gerta Tripolani awemung thamtane awemungo ongkharja Suhel Debroma Obahino mangpili kasai phekya 24 Ramchandragat constituency by khobja kreng amchayo nok nogo thangai Gerta Tripolani awemungo ongkharka Suhel Debroma ashuk shimia kamini nokhalawa pandaba songsaka tei pandani bising tei maching jorani ri kutung kombolba bakha krinu khungo Suhel Debroma bini logi tongo YTF Central Committee ni GS Donanjoy Debroma tebo manja phakya 24 Ramchandragat amchaini tipramotani block committee ni adongro Puilano jatana hambai chini kokto mothnai rong jeng tini chini Ramchandragat assembly constituency bising khobjak puila jeng phungai chimi guri laimani puila jeng chini cholati se ADC village committee lokorok bai nog thangai jeng bobagan thanjan korong salai gya tei joto lokorok bai jeng paithakni choban bagai tiarnani kok khasal laikha tei joton tiarng laijak aboni agulo jeng teisa chini Rosrosnagar ADC village committee bisingo chini je kami tong maicang bare hoite gogomoni joto kami teng kami lukoro be chung mala lekha bubarang thanda kokpi lekha aboni agulo chung teibo chung chini dokin podbil thanga chung masi jonani ri kutung bang lekha taba haino hai chini waring to kami obo chung haino hai chini party office bising phai chini lukorok no chung kombolok bang lekha tei joto ma hakin chung kurung thai thangai chung chini bubarang thanda kono pilai tonglayo tei chini Ramchandragat lukor joto reading laijak je 1 last pai choban bagai chini Ramchandragat to only ti pramotha bubagan logi tongo te kebun logi chung grei chung bubagan logi tongo ina chung bus ngoje bubagan choban kapala khanan bagai chung tiar mai